Ӱярня пайрем эше руш кугыжаныште озаланыше тунамсе чимарий вера деч тӱҥалтышым налын. Сандене могай калык тудым эн ондак пайремлаш тӱҥалын, каласаш йӧсӧ. Туге гынат икте раш: тудым чылан йӧратат да кызытат палемдат. Пайрем ик вож гыч тӱҥалтышым налын гынат, курымла дене эркын вашталтын. Садланак руш калыкын йӱлаже дене таҥастараш гын, марий Ӱярнян икмыняр ойыртемже уло. Мутлан, иктыже — мелнам кӱэштмаште. Шӱрашан, коман мелна. Марий озавате чынжымак кеч-кӧн кумылжым савырен кертеш. Озавате Раисия Зуеван мутшо почеш, Ӱярня годым мелнам чеверракым да тамлыракым кӱэштат гын, шушаш ийыште илыш тунар уланрак лиеш. Икымше комым тыге ямдылат. Тудым ышташлан налаш кӱлеш вӱдым, шинчалым шавалташ и ложашым опташ. Тудым сайын пудыралташ и тесто лийшаш пельмень гай. Тамле чесын секретше эше коҥгам чын олтымаште. Тиде сомылым ешын озаже ыштышаш. Тыгодым тудын пелашыже умбаке кӱэштеш. Кокымшо ден кумшо комым ышташлан лач ялысе шӧрпродукт кӱлеш. Кӱчымӧ торыкыш муным, шинчалым, ложашым ешарат да сайын лугат. Вот кокымшо слой уже ямде. Тӱҥална кумшо слойлан ямдылаш. Тудлан пышташ кӱлеш ялысе ӱмбалым, шинчалым изишак и муным. Марий калык мелналан эре ю вийым пуэн. Мутлан, руашым тылзе да шӱдыр-влакын лекмышт деч вара гына нӧштылыныт. Тыге осал вий мелна нӧштылмым огеш уж, шоненыт. А кӱэшташ тӱҥалме деч ончыч озавате-влак юмылан пелештеныт, тудын деч полышым йодыныт. Мелна кышылым нигунамат кӱзӧ дене пӱчкын огытыл, тудым кид дене тодылыныт. Икымше мелнам юмо лукыш пыштеныт. Мелна деч посна марий Ӱярнян эше икмыняр ойыртемжым каласен кодыман. Ӱян мелна гына огыл, ӱян туара, кӱктен лукмо ӱяча, тыгак шӧр-торык кочкыш, тыгак марий-влак пеш чот ойырым эскереныт. Ты жапыште вурседылаш, кугу пашам ышташ огеш йӧрӧ. Родо-тукым дене ваш погынен, модмашым эртараш моткоч оҥай лиеш. Кандырам шупшмаш, агытан-влакын кучедалмышт модыш-влак калыклан пеш келшат. Сандене нуно тушко куанен ушнат. Ӱярня годым мелнам кӱэшташ, кочкаш, родым, пошкудым сийлаш кӱлеш. Но тидым чыланат палат. А эше тиде арняште курыкышто мучалтыман. Тидым шотышко налын, Йошкар-Олан ик кудывечыштыже лӱмын курыкым ыштеныт. А кугезына-влак ожно курык гыч волымо годым Ӱярня йор-йор, мелна чош-чош маныныт. Мунчалтыше еҥ кунар торашке кая, тудын ӱмыржӧ тунар кужу лиеш. Но тыгай модыш тидлан гына огыл эртаралтеш. Ӱярнян икымше кечынже эрден эрак ӱярня вараште мунчалтет гын, идалык мучко эреак таза, чулым лият маныныт. Мунчалтымашын эше туныктымо могыржо уло. Ожно курык гыч мунчалташлан ава йочажым кече лекме деч ончычак кынелтен. Тыге икшывым шагал малаш, шукырак пашам ышташ туныктен. Тиде рельс семын варам оптен, ӱяҥден, тудым ӱярня вара маныныт, але ӱярня кашта. Йӱла почеш Ӱярням Шорыкйол пайрем деч шым арня эртымеке пайремлат. Тидыже февраль мучаште але март тӱҥалтыште лиеш. Оҥай руш-влакын Ӱярняшт рушарнян тӱҥалеш гын, марий калыкын тудо шочмын пура. Тудо ончыкта игечын ылыжме тыгай жапше. Ӱярня деч вара ме уже тарванена шошым аҥалан чыланат аҥа тарманнам ямдылаш, чыла шот радамыш кондаш тӱҥална. И каласаш кӱлеш, тыште ӱдыркаче-влак чыла шке мужырыштым уже кычалаш тӱҥалыт. Икманаш, сай пайрем. Ӱярня телым ужата да шошым вашлиеш. А лач ты пайрем кок пагытым икте-весыж дене кылда. Тиде жап гыч калык мланде пашалан ямдылалташ тӱҥалеш. Шушаш шурно лектыш поян лектышым пуыжо манын, посна йӱлам эртара. Ӱярня кувам йӱлата. Но эше ятыр ий ончыч лӱмын чучелым ыштен огытыл, а сурт кокласе шӱкым поген йӱлатеныт. Тудын деч кодшо ломыжшым пасушко кышкеныт. Тыге мланде ӱяҥдышым налын. Калык ӱшанен, шот дене эртарен. Эртен колтымо Ӱярня пайрем ешлан пиалым конда, сай шурно лектышым сула. Марий але руш калыкын Ӱярняже лийже, тудым тыштыжат-туштыжат кумдан палемдат, куанаш веле кодеш. Пытартыш ийлаште марий Ӱярням тӱрыс почын пуышо пайрем угыч илышыш пӧртылын. Мутлан, ӱмаште тыгай пайрем у Торъял районышто лийын, а тений тудым Советский кундемысе Ӱшнур ялыште 25 февральыште шуматкечын эртараш палемдыме. Мурымаш-куштымаш, тӱрлӧ модыш, ӱчашымаш, конкурс-влак пайремыште чылажат лиеш. Толза, тышке чылаштым пагален ӱжыт.